İki kardeş. Bu diğer takımın ilk yavruları bunlar. Bu takımın yavruları bunlar. Bu iki kardeş. Daha ilk tüylerini bitirdiler. İnşallah ikinci tüyden sonra daha iyi olacaklar. Bu da diğer yeşilin kardeşi. Bu da sezona domuzcuk olarak ayırdık. Bakalım nasip daha ilerisi güzel olsun. Aferin size, aferin. Çok güzel anlaşan bir takım. Çok güzel yavru bakıyorlar. Maşallah, maşallah. Evet, anne baba heyecanla. Evet arkadaşlar, bunlar bu çiftimizin yavruları. Maşallahları var. Bir maşallahı da inşallah. Evet. Bunları evlerine koyalım. Bunlar daha yavru ilk tüylerinde. Bunlar da var. Nasıl? Bunlar da sezona hazırlık olan takımlarımız, yavrularımız. Nasıl?
Selamünaleyküm. Muhabbet kuşumuzun altından bir bıldırcın yavrumuz çıkmış. Nasıl sahipleniyor? Altına girmesini istiyorlar. Maşallah, maşallah.